Ada mainan ini, mainan baru, mainan unik kan? Kau beli sama siapa? Sama ayah. Belinya dari mana? Gak tahu. Dibuka bunda. Mau dibuka? Halo Pinkie Pie. Udah. Dikit lagi. Ya. Wah, semua ada apa aja nih? Apa itu? Es krim warna apa itu? Mana enggak? Wait, warna apa? Enggak. Oh, itu rodanya warna apa? Warna putih. Topinya, payungnya warna apa? Mana pink? Iya. Ada apa lagi? Itu siapa namanya? Unicorn. Siapa namanya? Unicorn. Unicorn. Nah, itu Applejack. Bukan? Unicorn juga. Itu siapa yang warna namanya yang pink? Twilight. Itu Mewti. Butterfly. Charles Mewti. Terus gak ada Pinkie Pie. Oh no! Iya, terus ini terjatuhan. Pinkie Pie-nya kemana? Ketahu? Tahu. Rainbow Jazz mana? Ketahu? Tahu. Ini dia. Oh, Pinkie Pie-nya mau beli Ini es dia. krim. Ini ada warna-warnanya. Oh, siapa aja tuh? Bau jas, Pinkie Pie, sama Sparkle. Oh, iya. Sudah teman-teman. Makasih teman-teman. Jangan lupa subscribe. Dadah.